Minu sõpradeks on viirused, bakterid ja meteoriidid. Elan keemilises ürgses supis pool miljardit aastat tagasi. Minu kehas elavad ussid ja mardikad, ämbliku võrkudega kaetud sarvilised antiloobid. Muld, kruus ja surnud puulehed moodustavad minu massist ühe kolmandiku. Kolmandikku on moodustunud korallidest, väärismaakidest, merevaigust, süsis ja ametüstidest. Minu hääleks on vaikus koobastus, kärbse sumi ja lume sulamise salajane kai. Hingan sisse läbi lugematute kopsude, välju ainult tuli ja veri. Minu nägu on sureva jänese silmas, pragunenud kalju endis ning hilisõhtuses metsapiini. Pilgutan silmi ja möödub 100 aastat. Kõige õrnem südamelöök on uni hiirel just enne rästiku hammustust. Oman võimu armastuse ja unustuse üle. Minu sõrmed on tamme juuri. Hargnedes laiali üle maailma muldade, hoian teos maailma väiksemaid loomi. Oled tunnud mu puudutust, kui kriimustasid põlvi lapsena kukkud, siis suudlesin su haava. Külm tuul mu hoolivuseks, talvine hämarik mu enduseks, rooste roomab mu sees su pool. Kriimustavad taevast, märg põdra keel oma vasika turja, varjud alusmetsad, uus jääaeg. Klorofülli küllane sisemeri, täis vetikate superintelligentset kultuuri, kõrbeliiv, muvo. Silmanägemine, radiatsioon, kõdu.